Matsonga mi ri karhi mi vulavula na mina Sagwadi wa ka 85 moyeni, muhaxi wa n'wina loyi mi n'wi rhandzaka. Hina va ka Xitatwala hi vuyile hi mi byela leswaku ha ri kona emoyeni, ha ri kona ka YouTube, ha ri na n'wina. Swi ti komba ku ri khale hi karhi hi nga record kumbe moyeni ni nga vuli ku record-a no upload hi nga ri ku upload-eni la ka YouTube hi karhi hi nga mi provide ti-video na swin'wana na swin'wana leswi mi swi lavaka kambe tivani leswiwani hi vuyile hi vuye hi xitalo ku vuya ka hina sweswiya swa ku endla swilo swi famba swa ku endla swa ku olovisa vutomi hi vuye hi sweswiyani mara vonani hi vuya na man'wani maendlelo hi karhi hi tatisa mahungu ya Xitsonga lama ya ma kuma ma ha ri kona kambe sweswi hi ta tshama hi kha hi ma kuma like kumbexani loko ndzi nga hembi vhiki rin'wana na rin'wana kumbe ka nharhu hi vhiki mahungu ya ta va ya ri kona mahungu lama ya hina ya Xitsonga lamaya na muhaxi wa hina loyi hi n'wi rhandzaka ngopfu na tin'wani ti-T_V show na ti-advert tin'wani mi nga ta va mi ri kona ti nga ta va ti ri kona mi ti langutela. Loko mi lava ku advertiser ha advertiser a swi bihi ma bula na hina emoyeni ma hi kuma ka WhatsApp ma hi kuma ka Facebook hi mi pfuna ku advertiser hi swo sweswo hi tlhela hi yisa mahlweni hi lava na ku khensa lava va nga subscribe hi khensa swinene ku va mi hi seketerile nseketelo wa n'wina wa kala 1.5K view 1.5K subscribers a ti talangi mara ti tele ngopfu ka hina as the beginners hi khense ngopfu nseketelo wa n'wina loko mi hi sapotile ku fika lani hi khense swinene yi tele ngopfu 1.5 ka hina hi ri yanani mahlweni mi subscribe mi rhamba na van'wani va ta subscribe ka channel leyi nseketelo wa n'wina hi wona wu nga na mhaka hi khense ngopfu swinene loko mi ri karhi mi subscribe-ile hi ri Xitatwala Production yi ya mahlweni mi nga rivali Xitatwala Production ka YouTube Xitatwala Production ka Facebook loko mi lava advertisement a swi bihi ma hi inbox ka Facebook mi fika mi search Xitatwala Production yi kona page mi ta hi kuma mi hi inbox ka Facebook ivi hi ta mi advertisela xin'wana na xin'wana ha advertiser as long as swi nga humangi endleleni mara ha pfuna ku advertiser inkomu.